Hola amigos de YouTube, hoy les enseñaré cómo descargar una tormenta para mi PC. Bueno, nos vamos a este link, que se lo dejaré en la descripción del vídeo. Bueno, ya sea aquí en la página les pasaré esto, le dan en descargar. Le dan en descargar y total, lo descargan. Y cuando lo descarguen, les aparecerá algo así. Yo no lo voy a descargar porque ya lo tengo. Les aparecerá algo así. Y cuando les aparezca esto, le tienen que dar nada más doble clic. Y también lo pueden descargar. Dentro de descargar se pueden dar doble clic. Y como ven, va a aparecer la tormenta. Es una demostración de cómo es la tormenta. Bueno, como ven, ya vieron como la tormenta. Ahora tienen que dar doble clic aquí y ya se les pone. Bueno, eso ha sido todo. Adiós. Hasta la próxima. No olviden darle like y suscribirse.